kuny, w które zakuwano grzeszników w dawnych czasach i wystawiano ich na widok publiczny. No, raczej ręka tu chyba nie wlazła, bardziej chyba szłapa. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam Was prostomili ze gminy Czerwionka-Leszczyny. Genau ze Bełku, bo dzisiaj będziemy realizować po tych wszystkich wsiach, które nie przynależą do miasta Czerwionka-Leszczyny, bo o mieście Czerwionka-Leszczyny godaliśmy Łońskiego Tydnia. Tam Was proszę już je tajlik i łosprowiążek ze trzema personami, ze Henrykiem Reskę, ze Krzysztofem Kluczniokiem i Marianem Kulikiem. Dzisiaj dalsze wsie gminy Czerwionka-Leszczyny. A są my przy autobanie A1, bo we Bełku jest węzeł autobanowy i widzicie, jak pięknie skomunikowany jest Górny Śląsk. Autobana A1, autobana A4. No i możemy jechać wszędzie, na północ, południe, wschód, zachód. Dzisiejszy film jest niejako kontynuacją tajlika z Łońskiego Tydnia. Haj napoczynaliśmy gadać o gminie Czerwionka-Leszczyny. Jednakoż werci się wspomnieć, że Bełk, o którym dzisiaj porozprawiamy, w latach 1945, 1954 i 1973-77 był siedzibą gminy, do której okrąg Bełka przynależały Palowice, Stanowice i Szczejkowice, a od 1973 roku też Przegryńca. Zaś książenice przynależały w latach 1973-77 do gminy Łochojec, która dzisiaj jest sztattajlem Rybnika. 5 sierpnia 2019 roku na trzecim etapie wyścigu kolorskiego Tour de Pologne wydarzyła tu się tragedia. 22-letni Belg Björk Lambrecht na gładkiej ceście najechał na plastikowy odblask, wypadł z cesty i uderzył tutaj w te betonowe łone. Zaroski przewieźli go do lazaretu operacyjną, no ale nie udało się, umrzył. I tutaj czczą jego pamięć. Bild, krzyż, numer startowy, belgijskie fany, kiercki, jakieś misie. Pamiętamy o tym, co się tu wydarzyło już prawie 3 lata do zadku. Znajdujemy się przy drewnianym kościele Marii Magdaleny w Bełku z 1753 roku. Turm zwieńczony hauerem baniastym, barokowym, a kościół od 2007 roku jest nieużytkowany, bo wybudowano nowy, moderny kościół zaraz obok, a w 2008 roku była taka idea, co by przenieść ten kościół do Wodzisławia. No ale pomieszkańcy zaprotestowali, no i konserwator zabytków przyznał im recht. No i do teraz kościół stoi tutaj, nikogo nie ma, jest cisza, spokój, możemy się tu przejść, jest niesamowity klimat. A na co jeszcze trzeba dać pozór? Na tak zwane soboty, takie podcienia, kiedy są przy niektórych drewnianych kościołach, które służyły, ochraniały kościół przed deszczem, co by tu nie podmywało, ten deszcz, ta woda nie szkodziła drewnianemu kościołowi, drewnianej konstrukcji, bez te zadaszenia. Potem tu roztomajte łone też niekiedy składowano. Jeśli te podcienia były takie większe i słupami podparte, to służyły też do ludziom, co by się schronili przed wiatrem, przed deszczem, bez to soboty, no bo jak kościoły były daleko, ludzie z roztomajtych wsiów
przyjeżdżali wcześniej, we sobota, jak koniami i tak dalej. I tu się schraniali. Przed deszczem, przed wiatrem. Do tego to też służyło, bez to soboty. Sobota poprzedniego dnia, przed niedzielą. No dzisiaj kościoły we każdej niemal wsi, ale kiedyś i ponad 10 kilometrów ludzie musieli do tych kościołów jechać. Kościół otacza Kirchhof, który najprawdopodobniej ma swoje korzenie we średnich stuleciach, ale większość dygmalów jest ze XIX stulecia. Fest romantyczny, można powiedzieć, Kirchhof. Nikogo nie ma, no ale jest też zadbany, uporządkowany. Większość dynkmalów można podziwiać. I choby ten dynkmal, ten grab, kaj są pochowane dziecka od Johna Beldona. William Beldon i Mary Beldon. John Beldon pochodził ze Szkocji i przybył na Górny Śląsk na zaproszenie von Redena. Żył na przełomie Beldon na przełomie XVIII i XIX stulecia. Jest uznawany za ojca współczesnego hutnictwa żelaza. Działał we Glajwic, tam we hucie. Okrom tego był właścicielem Bełka. Kirchhof i kościół otacza mur, w których są kuny, w które zakuwano grzeszników w dawnych czasach i wystawiano ich na widok publiczny. No, raczej ręka tu chyba nie wlazła, bazi chyba szłapa. Bazi chyba szłapa. No i tak to było kiedyś. Takie są tu pozostałości, słuchajcie, na Górnym Śląsku. Przyjeżdżajcie do Bełka. We Bełku narodził się też Richard Holce, jeden ze założycieli miasta Katowice, doktor. A tu mamy kolona, którą ufundowano od niego na cześć jego ojca Friedricha. XIX stulecie. Sumy na wierchu Lukasu. We średnich stuleciach był to wierch obronny, kaj stał drzewiany turm mieszkalno-obronny. Nieskorzy w 1860 roku wybudowano ta kaplica jako mauzoleum i spoczywa tu Eleonora, dcera Alfonsa Lukasa, która umrzyła młodo. Miała 24 lata, a ponoć była fest gryfną dziołchą. Za nami pozostałości folwarku. To, co zostało datowane na drugą połowę XIX stulecia. Kamienno-ceglaste czworoki, budynki stajni, obór, no i budynek młyna parowego. Kiedyś był tu pałac. Niestety, kiedy przyszły tu Poloki, Sowiety, komunizm, w 1945 roku po II wojnie światowej wybulono to. Były tu też założenia parkowe, pałacowo-parkowe. Co zostało? No, stow, kaj słyszymy wyraźnie kumkające żaby. No i trochę drzew, to już tak nie ma tego ordnungu. No ale Rittich to jest ta zielono erbowizna, ta bauersko erbowizna śląska. Przejeżdżamy przez Książenicę. No, wieś już we XIII stuleciu była wspominano, a pochodzi stąd biskup Gerard Bernacki, który umrzył we Prudniku we 2018 roku. No i jesteśmy w Przegędzy, jadymy, tam Bezrybnik takimi sztrasami i durś, lasy, zielony Śląsk.
W 1946 roku katoliki ze Stanowic chcieli własnego kościoła i zakupili drzewiany barak ze Rudów Wielkich. No i Ideo Popor, przewodniczący Rady Narodowej, i zmieniono projekt na ceglasty kościół ze drzewianym dachem. W 1947 roku napoczęto budowę, w 1949 skończono. No ale ten kościół świętego Jacka, można powiedzieć, to taki moderny kościół jest, bo w 1999 roku odnowiono ten kościół. Drynie mamy fest moderne na ołtarzu Jan Paweł II też. No. A czemu w czasach komunizmu budowano kościoły, pozwalano na budowanie kościołów? No, w 1946 roku spośród 16 świąt 12 było kościelnych. Pamiętamy, to już polskie komunisty były. No ale zachowywały pozór i chciały powiedzieć, im pokazać, że no, my nie są wrogo nastawieni do kościoła. Bieru trzą we procesji Bożego Ciała, klękali polskie komunisty i tak dalej. Bez to też budowano kościoły. I takie coś trwało do 1948 roku. No, co jeszcze, te święta, nawet jak nie były kościelne, były trzy państwowe, to i tak napoczynały się od mszy. Kierunek komunistyczny powiedział lokalnym reskirokom Polskiej Partii Robotniczej, że bez mszy ludzie nie będą czuli, że to jest fajer. No i do 1948 roku to trwało, kiedy już na dobre się загruntowali, wyciepli inkszych PSL, jakichś tam partyzantów i powstała Polsko Zjednoczona Partia Robotnicza. Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, PZPR. No i potem wiemy, potem już nie było tak łatwo o budowę kościoła, no ale też powstawały. Tutaj mieli szczęście, że zarostki po wojnie, kiedy jeszcze komunizm w Polsce nie był tak ugruntowany, no udało im się postawić taki kościół. No, jak żeście widzieli, wjechaliśmy do Szczejkowic ze Stanowic. Wieś, że 13 stulecia, jeszcze do niedawna było takie powiedzenie, mianowali je ich tu okoliczne persony ze okolicznych wsiów Bosonie. Czemu Bosonie? No, bo ponoć jeszcze po II wojnie po Bosoku ze Szczejkowic łazili do Stanowic, do kościoła, bo nie mieli własnego kościoła. Teraz już mają moderny, nie będziemy się im zajmować. Jest tu też kaplica Nepomucena, to wam pokażę w przebitkach, a my jadymy dalej. Są na Pojezierzu Palowickim we wsi Jesionka między Żorami a Palowicami. To miano funguje od 80. lat XX stulecia. No i takie to używane, mimo że są tu tak richtig stawy, a nie jeziora. Są przy stawie Garbocz. Tam wcześniej stał Łanuch, inaczej mianowany Gichta. Są jeszcze stawy łańcuchowe, staw Jesionka. Niektóre już porosły. Kiedyś były wykorzystywane jako stawy hodowlane. Jest tu mocka chronionych gatunków roślin i zwierząt. W folklorze tu realizuje, a wszystko w dolinie rzeki Jesionki, kero je dopływem rzeki Herudy.
Niektórzy mianują to nawet jako śląskie Mazury, Puć, bo tam już kolarze jadą Puć, co by im zrobić placu. No już podziwiajcie się, jak piękny i zielony jest Śląsk. To są place postindustrialne, dzisiaj wykorzystywane rekreacyjnie. Za mną Turm Gichta, pozostałość po hucie Waleska. Fungowało to od 1830 roku do 1855 roku. Zawarto, bo się nie werciło, no i już nie stykało drzewa. Znajduje to się przy stawie Gichta, inaczej łanuch mianowanego. A do czego służył ten turm? No, on był taką szolą ręczną, kaj wydobywano węgiel drzewny, wsad, który zawierał żelazo też, topniki, ręcznie na trzeci sztok to transportowano, a nie skorzy przenoszono do wielkiego pieca, kaj wydopiano, no i żelazo, i też tu był glaswerk, roztomajcie to używano. No, dzisiaj troszkę to zaniedbane je, prawda? A skąd miano Waleska? No, Franz Winkler był właścicielem tej huty, a cera od Winklera to była Waleska. Pamiętacie, jakże godał o grubie Waleska we Středních Łaziskach? No to też przeca Winkler tam reskirował. Ja, to są te wielkie śląskie rody, Winklery, nie skorzy tyle Winklery. No, Franz von Winkler, jak już godaliśmy o w Holce, ja, dzisiaj przy Kirchhofie we Bełku, założycielu Katowic, no to Winkler też, można powiedzieć, był jednym ze założycieli Katowic. Jeszcze Grundmana brakuje, no ale Grundman akurat to nie przy tym tajliku. Witam ze Palowic. A ze Palowic pochodzi Andrzej Cofalik, śląski sztangista, brązowy medalista olimpijski i Weltmeister. A tu widzicie, mamy baner stop banów, kero fajluje Palowice. No, we Łaziskach, Łożeszu, tam we Krysie Mikołowskim też mamy ten problem. Mamy nadzieję, że ta bana nie powstanie i będzie tak, jak było. Pamiętacie, jak na cmentarzu w Leszczynach rzekł godał o kościele, który tam stał? Jeśli żeście jeszcze nie widzieli tego filmu, to się kuknijcie, bo to jest ten kościół. Ten kościół, który tam w Leszczynach stał na Kirchhofie, i on w 1981 roku został tutaj przeniesiony, a tam wybudowany w latach 1594-1606. No, tu we Palowicach nie mieli swojego kościoła, a modlono się przy kaplicach świętego Jona, świętego Floriona. Na mszę łażono jakaś, nie wiem, do Bełku albo Steroski, nie wiem, do najbliższego kościoła. No ale co przy tych kapliczkach? Nieszpory mojowe, czerwcowe, różańce i insze nabożeństwa. Tak sobie nie łazić ekstra do kościoła, kaj tam dali, kaj inon na niedzielne msze łażono. Mamy też tu te soboty, o których że godą przy kościele we Bełku. Mamy też dzwonnica. No ale musicie powiedzieć to co ja, że nie ma tu już takiego klimatu romantycznego, tak jak we Bełku. No ten kościół został przeniesiony i ten plac, to jest moderny plac,
Widzicie, to nie ma to samo. No, szkoda, że ten kościół tam nie został w Leszczynach, bo tam jednak stary Kirchhof i to ma ten swój klimat. Jak mamy drewniany kościół i stare, kamienne, XIX-stuletnie dynkmale. No, tu jakby, bych powiedział, ten kościół już nie wpasowuje się w okoliczny plac. No ale dobrze, że uratowano ten zabytek. Szkoda, że tam nie został we Leszczynach. Znajdujemy się w parku, a za nami klasycystyczny pałac, mianowany tutaj zamkiem z lat 1860-1880, wybudowany dla Emanuela Kluka. Nieskorzy zamieszkali tu Winklerowie. No, jak widzicie, teraz popadł w ruinę, no ale myślę, że cosik będzie się tu działo i zaś świetność odzyska. Od 3 lat mieszkam w Łaziskach. Po ranoście, no, góra 20, kaś, nie wiem, że nie sprawdzał, kilometrów od tych placów, kaj. Teraz kimy są, które dzisiaj, że wam pokazywał. No ale gajba się przyznać, że na większości tych placów był że pierwszy raz. My rajzujemy kaś tam daleko, a tutaj przy chałupie mamy tak fajniste place i my tego nie doceniamy. Dzisiaj, że wam pokazał zaś richtig piękny Śląsk, kąsek Zielonego Śląska. Będziemy dalej za tydzień penetrować Krys Rybnicki. Dziękuję wam za dzisiaj. Abonirujcie kanał. Bawcie się.